Minister Mai Ahmad Fatty, a ye European Union challenge, a ko i ye a jiibee baŋ, daliiloolu meŋ ye a loŋ ko wo le ka moolu bondi i la bankoolu kaŋ ka taa taamoo la, i ye wo koto, i ye wo jiibee baake, i ye a kusonsoŋ. Point newspaper le ye a safee. Point newspaper ye a safee ko accident meŋ keta kunuŋ Saaroo saloo daa la, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be kibaaroo fanaŋ soto la, Point newspaper le wo fanaŋ safee ko jaahali paacaari maani faroolu, i be a saayindi la faratiyolu faŋolu ma le, minister meŋ marata senoo kuuɲaa la, a be taamantaama meŋ ke kaŋ boloŋ kono, a ye wo kumoo yitandi wo beŋo to le. Hani bii, Point newspaper ye a safee ko hadamayaa ɲantoo doo fanaŋ mennu ye a loŋ ko kere puru moolu ye i la hadamayaa ɲantoo soto. Wo fanaŋ ye killoo to ko i ye Gambia rebrand, wo le mu ka Gambia yitandi kunke, yitandi ɲaa la meŋ niŋ wo foloo taa fatata. Ali be a moyi la fanaŋ, GMC, mennu ye a loŋ i ka ɲiŋ fariɲewo dookuu jawoo kompinoo, moo sayi, i la dookuulaalu moo sayi, wolu le ye i la kompinoo samandi, Standard newspaper ye a safee. Ali be a moyi la fanaŋ hani bii duniyaa la karoo la, Uhuru Kenyatta, a la kaɲewo, i taata i ye a challenge le Kenya la kiitii buŋo to, ali niŋ kibaari toomaalu, ali be wo le moyi la ɲiŋ talaŋ 3. Newspaper ye a safee bankoo la Interior Minister Mai Ahmad Fatty, aramisa luŋ a ye killoo ke European Union na. A ko i ye fanaŋ i ye deeɲooyaa, i ye buloo kafu i ma puru ɲiŋ kamma la ko daliiloolu faŋolu meŋ ka a saabu fo moolu ka bo i la yaa to, fo i ka taa wandiyaa, mbaa i ka taama, a ko i ɲanta feere ke la le, i ye a jiibee muŋ ne ka wo saabu. A ye ɲiŋ kumakaŋ fo nuŋ tili fula beŋo to, ka seedeyaa dookuwo la, mbaa dookuu beŋo meŋ i ye a kili, puru ɲiŋ kamma la ko taama siloolu meŋ i ye i landi, puru niŋ meŋ be bo la jaŋ i be taama la, a ɲanta ke la ɲaadii le. European Union, a niŋ moofiŋ bankoolu be dookuwo la ɲiŋ tembeŋ, puru ka a tara, meŋ ye a loŋ ko moo jamaa baa ka wuli, ka a fo i be tee la i bi taa tubaabu duu. Aduŋ Gambia fanaŋ be wo bankoolu kono le, mennu ye a loŋ ko i niŋ European Union ye buloo dii ɲoo la, ka dookuwo ke wo siifaa ɲaama. A be kuma la tumoo meŋ na Kairaba Beach Hotel, Mai Ahmad Fatty, a ko m be killoo ke la tubaabu duu bankoolu la n deeɲoomaalu, ko i fanaŋ ye kafu m ma, ɲiŋ ka a jiibee ko daliiloolu meŋ ye a loŋ ko wo le ka moolu bondi yaa, ka a fo i bi taa tubaabu duu, ka feere ke, i ɲanta wo daliiloolu le jiibee la, aniŋ i ɲanta muŋ ne ke la wo to, fo wo kuwo si dubeŋ noo ɲaameŋ. Ko wo le mu faareyaa ti, aniŋ fanaŋ alhawaa la faliŋ, aniŋ fanaŋ demokarasi maŋ soto bankoolu meŋ kaŋ, aniŋ hadamayaa ɲantoolu meŋ be tiɲaariŋ, aniŋ fanaŋ puru ka sila soto, i si baluu ɲaa ɲimmaa soto ɲaameŋ, ko ɲinnu bee mu daliila le ti meŋ ka moolu wulindi yaa ɲoolu to, ka a fo i bi taa tubaabu duu. Gambia, hani bii ate mu bankoolu ti, hani bii moolu be ka bo jaŋ ne, mennu ka taa fo i bi taa tubaabu duu. Aduŋ ko ɲiŋ sanji 10 tambilaalu bee, moo fondinkee jamaa kasaarata siloo kaŋ, puru ka taa tubaabu duu, i ka a fo meŋ ye evacuate. Hani bii, Minister Mai Ahmad Fatty, a ko mansakundaa ka a tambindi nuŋ Ministry of Interior la, i le mu foloo foloo ti, i be Gambia la taama la kuwolu la karoo la, i be banku bee taa siloo landi la, i be taamandiri siloo landi la bankoo bee, a kayitoo ye a dadaa puru ɲiŋ kamma la ko, i si wo kuwo dandi noo ɲaadii. A ye a yitandi ko ɲiŋ taamandiri siloo, a ye a sujindi meŋ na, mbaa a be dendiŋ meŋ na, wo le mu Afrika dammaŋolu ye ɲoo faasaa, aniŋ ka ɲoo so fanaŋ hakkiloo la, aniŋ kuu kendoolu la, aniŋ ka kalamutandoo fanaŋ ke ko Afrika ye siloo meŋ landi, wolu kono AU taamandiri siloolu meŋ landi, niŋ meŋ be taama la Afrika kono, i ɲanta taa la siloolu meŋ ɲaama. Aniŋ Afrika bee denta, i ye palaasoo meŋ taa, mbaa i ye loodulaa meŋ taa, taama kuwo to aniŋ yiriwaa kuwo to, 2006. Aniŋ Afrika fanaŋ ye muŋ ne hammi a la bankoo diŋolu ye, i ye beŋ meŋ ke nuŋ Valletta, 2015, aniŋ Agenda 2063. European Union ambassador meŋ be Gambia jaŋ, Attila Lajos, a ye ɲiŋ fo bennaa le de taamoo kuwo de, a ko a maŋ daŋ, a maŋ ke ko saayiŋ saayiŋ kuu le mu wo ti European Union ka a ke i bulu suula kuwo ti. Ate duniyaa bembaa meŋ keta nuŋ puru taamalaalu la kuwo, meŋ saabuta European Union aniŋ Afrika ɲaatonkoolu teema, a ko keta nuŋ Valletta le Malta, November karoo kono, seruŋ koo. Ambassador Lajos, a ye a yitandi bankoolu bee ye wakiiloo dii ko i be a jiibee la. Daliiloolu meŋ ka a tinna moolu ka taa fo i bi taa baakuye, I be feere ke la ɲaadii le, puru i ye a se i ye wolu daliiloolu landi, puru meŋ si a tinna i si maakoyiroo ke noo ɲaameŋ, meŋ si a tinna wo kuwolu te ke noo la. Laajoo se ɲiŋ laa jee ko, m be dookuwo ke la n naatoolu, aduŋ saama n lafita m be sewo la, ka kafu Honorable Minister ma, aniŋ Madam Chief of the Mission, meŋ be ɲiŋ taamalaalu la kuwo kunna jaŋ, ka beŋ wulindi, m be ka jomboroo ke kuwo la meŋ ye a loŋ programme le mu ŋa meŋ dadaa, tubaabuduu bankoolu aniŋ IOM ye meŋ dadaa, puru ka tankandi, taamalaalu tankandi, aniŋ ka i sayindi ɲaama, ka i murundi i la yaa to, meŋ ye a loŋ ko i si tara ɲaa kendoo soto Afrika jaŋ, aduŋ i be wo taamandi la bundaa meŋ na, wo le mu European Union, i la hataajitoo kodoo meŋ i ye a landi puru ka moofiŋ bankoolu maakoyi, aniŋ ka i fanaŋ, wo le be wo faŋ sembentuyaa la, kafuɲooyaa meŋ be European Union aniŋ Gambia teema, puru taamalaalu la kuwo, i ɲanta feeroo meŋ ke la jee, puru ka dahaa naati wolu fanaŋ ye. A ne be Fumiko Nagano, ate le mu ɲaatonkoo ti, meŋ be maraliŋ taamalaalu la kuwo la, wo dookuu beŋ to. A ko ɲiŋ mu bantabaa le ti meŋ bee le ye buloo soto jee, ka yinkari ke, aniŋ ka falindiri ke, aniŋ ka seedeyaa fanaŋ taamandiri siloolu meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲanta loo la a kaŋ, aniŋ fanaŋ puru ka a soŋ a la fanaŋ. الله أكبر. A ɲanta wo hakkili tu la wolu to baake, aniŋ silaalu be bambandi ne ɲanta taama la, meŋ si a je ko taamalaalu fanaŋ na ɲantoo ye dii la. Fanaŋ ka a je ko, niŋ i taamata fanaŋ i ye kayira soto siloo kaŋ, i ye tankoo soto, aduŋ a ye ke nafaa ti taamalaalu faŋolu ye, aniŋ bankoo ye, aniŋ mansakundaalu ye. Ko wo ye a tinna, bee le ɲanta loo la, mansakundaalu bee le ɲanta loo la wo kuwo to saayiŋ. Bulli Dibba, permanent secretary meŋ be Ministry of Interior, a ko Gambia ka a kendi noo la, ka a ɲaakasi taamalaalu la kuwo la, aniŋ fanaŋ a ye kuwolu meŋ naati wo kono. A ko wo kamma la, ɲiŋ ɲanta bankoo ma ka loo faŋ-faŋ yiriwaa kuu programoolu meŋ ye a loŋ ko i si nafaa naati moolu ye, mennu ye a loŋ ko i ka taama, bari i la taamoo si tara looriŋ dikala kaŋ, puru meŋ si a tinna a si ke bankoo ye yiriwaa kuwo ti, ko i ye falindiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye dadaa puru bankoo ye, meŋ President Adama Barrow la mansakundaa ye a landi. Hani bii Point newspaper ye a safee ko moo fula faata nuŋ wo a dinkiraa to, biriŋ accident keta, moo 36 koteŋ fanaŋ baramata, aduŋ i ye i samba lopitaanoo to. Ɲiŋ accident a keta nuŋ Banjul silabaa kaŋ, tumoo meŋ na, niŋ i tambita doroŋ Central Prison la Mile 2. Aduŋ moto fula, meŋ ye a loŋ dibitewolu la motoolu le mu, wolu le daa dunta accident to, poliisoolu ye a fo. A ko de, i ye itolu dibitee fuloo bee, i ye i landi lopitaanoo to le. Poliisoolu ye ɲiŋ yitandi ko, accident keta biriŋ Honorable Baba Galleh Jallow, meŋ mu Sanneh Mentereng la dibitewo ti, a la motoo niŋ Honorable Sekouba Jarju la motoo senta ɲoo la, meŋ be Busumbala la. Ate be taama kaŋ nuŋ, wo be taama kaŋ nuŋ fannaa, siloo la fannaa meŋ ye a loŋ ko i buka bori baake jee. Biriŋ tumoo meŋ na a ko a be yelema la ka taa sila doo kaŋ, wo temboo le, ko wo tumoo le ɲiŋ accident keta. Police kumalaa ye ɲiŋ dankendeyandi ko de ɲiŋ motoolu, i senta ɲoo kaŋ ne, aduŋ wo ye a tinna i bee naata boyi, meŋ ye tiɲaaroo, motoolu fanaŋ tiɲaata le. PRO meŋ be Banjul lopitaanoo to, Momodou Lamin Jammeh, a dankeneyaa ko moo fula faata le. Bari kibaaroolu meŋ labanta naa la GRTS, wo ye ɲiŋ dankeneyandi ko moo luulu le faata foloo meŋ seedeyaata, moo 36 baramata meŋ diminta baake. Ɲiŋ tembeŋ, United Democratic Party, UDP la ɲaatonkoo, Lawyer Ousainou Darboe, a taata futa lopitaanoo to faŋ, Banjul lopitaanoo to, ka taa ɲiŋ moolu jiibee mennu baramata. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko, i be moolu wulindi la le, ka futa taalaalu la dimbaayaalu ma, mennu ye a loŋ ko i niyo tuta ɲiŋ accident to. Hani bii ali be lamoyi kaŋ talaŋ 3 kibaaroo la meŋ ka bo naŋ Star FM radio, 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Jaahali paacaari maani faroolu, i ye i murundi faratiyolu ma le. Point newspaper ye a safee. Minister of Agriculture, minister meŋ barata senoo kuuɲaa la, Omar Amadou Jallow, jamaa ka a fo a ye OJ. A ye ɲiŋ daŋkeneyandi ko Jahal Pataari maani faroolu, mennu be Central River Region, i ye a murundi maani faroo tiyoolu ma le, fara tiyoolu faŋolu ma le, mennu taa mu jee ti. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko, wo waatoo banta le, moolu ka taa dookuwo la moo kuŋ kiliŋ na ye, ate kuŋ na nafaa doroŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko, a ko saayiŋ wo be ke la taarikoo le ti, Gambiya bankoo kaŋ, wo ɲoŋ te ke la jaŋ koteke, bankoo moolu ka taa dookuu moo kuŋ kiliŋ ye, a faŋo la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Minister Omar Jallow, a ko de senelaalu la haajoo aniŋ senelaalu la dahaa, a ko puru ka a je ko i ye masinmaa dookuwo dundi senoo la karoo la, wo mu sula kummaa baa le ti bii ɲiŋ mansakundaa bulu. A ko de, m be a je la ko, m be fankadaŋ bee ke la, ka a je ko ɲiŋ mansakundaa kotoo meŋ siita, m be a je la ko ka senelaalu, challengeoolu meŋ be i daa la, ka i maakoyi, ka feere ke wo kuwolu la, ɲiŋ kamma la ko, ka i sembentuyaa, meŋ si a tinna, i si soto, i la sotoo si wara baake senoo la karoo la, aduŋ soto feŋolu fanaŋ si jiyaa, buyi baake, a ye a yitandi. Minister OJ Jallow, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo, temboo meŋ na a be diyaamu la senelaalu ye, mennu be Jahal Pataari maani faroo to, Central River Region. A ye i kalamutandi de, wo be naa le kalamutandi a la taamoo to. Ko a la taamoo meŋ a ye a wulindi teŋ, a lafita kibaari koyoolu le soto la kuwolu to meŋ ye a loŋ ko, muŋ ne ye a tinna bankoo senoo bundaa sayita kooma. Muŋ ne lanjuuroo be senoo la karoo la bankoo kaŋ, ko ɲiŋ ne ye a wulindi ka muruŋ-muruŋ ka taa bankoo kumpa bo. Agriculture minister ye ɲiŋ laa jee ko, a ko kuu jamaa baa le be keeriŋ, meŋ ye a loŋ ko a be senelaalu daa la, jaakaloo be senelaalu daa la. Wo fanaŋ surtout faŋ, meŋ be dendiŋ jiyo la mankoo la, aniŋ fanaŋ, i maŋ soto sila kendoolu la ka taa i la faroolu to. Aniŋ fanaŋ, sene jooraŋ la mankoo, ko mennu ka munta maani busaraŋolu, power tillerlu, tractorlu, a ko de, suuloo bi jee le, ka a je fanaŋ ko, ka turoo futandi i ma a waatoo la, aniŋ fanaŋ, maloolu la kuwo meŋ ye a fo, wo fanaŋ bee be kuwolu kono le, meŋ ye a loŋ ko a be senelaalu jaakaliriŋ. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a la ministry kundaa be a balundi la koteke, depoolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ taariŋ, nuŋ to n ka a fo meŋ ye GPMB depoolu, i ka taa ɲiŋ tiyoolu samba daameŋ, wo angaar baalu meŋ ye a loŋ ko i ye i loo nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Aniŋ cooperative kompinoolu, a ko i be a je la ko i ye i wulindi koteke ka i balundi bankoo kaŋ. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, suuloo bi jee le, ka naaki dookuwo fanaŋ sembentuyaa, puru ka wolu fanaŋ maakoyi faŋ-faŋ, i ye naaki dookuwolu warandi, aniŋ ka i jiidindi bankoo musoolu ye. Bankoo la Agriculture Minister Omar Amadou Jallow, a ko a be dookuwo ke la faŋ-faŋ aniŋ agriculture la project directorlu, ka a je ko senelaalu kana bataa soto koteke, mantooroo niŋ bataa meŋ be i daa la aniŋ yankankatoo, ɲiŋ sanji 22 tambilaa, wo ye ke taarikoo ti, wo ye baŋ senelaalu daa la. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee ko, ɲiŋ mansakundaa kutoo be pareeriŋ ka bankoo senelaalu maakoyi, ka i la sene, ka i muru koteke, ka i la cooperative kompinoolu loo koteke, puru jamaa ye. A ko senoo la bundaa meŋ ye a loŋ ko yiriwaa bi naa jee, a ko bankoo la senoo bundaa boyita baabaake le, ɲiŋ sanji 22 tambilaa, aduŋ wo naata jikilateo warandi baake bankoo senelaalu ye. A ye a yitandi faŋ ko, niŋ i be a sumaŋ na, kemoo to 75 bee, santoo to fondinkewolu, wolu jamaa baa taata baakuwee le, hakkilante jaakaloo meŋ be bankoo fondinkewolu daa la, ɲiŋ sanji 22 tambilaa. Aduŋ a ko wo bee keta, a ko i maŋ lafi koteke wo ɲoŋo ye soto, aduŋ a ko wo ɲoŋo nene maŋ ke nuŋ bankoo kaŋ jaŋ. Minister Omar Amadou Jallow, a ko a la ministry kundaa be kanindiroo ke la mansakundaa la, ka a jiibee i ɲanta senoo bundaa barakandi la noo ɲaadii le, aduŋ fanaŋ ka sila koyoolu dadaa, meŋ ye a loŋ ko a be hadamayaa niŋ fankoo yiriwaa naati la bankoo kaŋ. To ɲiniŋ puru ka ke meeyoo ti Banjul saatewo kono, i la ka meŋ ye a loŋ ko a be ke la mansakundaariŋ la karte fawo ti, niŋ Ala ye m bee kendemaa bee, Alamaa ye m bee kendemaa bee laa la, April karoo kono, jaari saŋo. Standard newspaper ye a kalamutandi meŋ ye a loŋ ko a seedeyaata a la. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, wo candidate musoo meŋ loota ka meeyooyaa ɲiniŋ Banjul, i ka a fo le Rohey Malick Lowe. Rohey Malick Lowe, ate mu prominent Banjul business woman le ti. Moo faramansariŋ baa julayaa la karoo la Banjul. Duntaa la Alhaji Malick Lowe dimmaa le mu, meŋ ye a loŋ a nene meeyooyaa ke Banjul. Kunuŋ, Standard newspaper, niŋ i la moolu benta, mennu be kampaaɲoo ke kaŋ, i la tiimoo, i ko a ye Team Rohey Lowe, aduŋ Makumba Sanneh, wo le be ɲaato. A ye ɲiŋ yitandi a la kafoo moolu, i ye a yitandi ko Rohey la ɲiŋ kampaaɲoo, a be sijidiriŋ meŋ na, wo lemu fondinkewolu, aniŋ ka musoolu sembentuyaa. Ko de, a ye wo ŋaniyoo soto baabaake le, puru ka wo taamandi. A la kampaaɲi tiimoo, a koyita a fo la, ate ɲiŋ Rohey Lowe, a be taa la laariŋ, parti jumaa le be a londi la. Bari Standard ye ɲiŋ fahaamu ko, aniŋ moo bundaa jamaa fanaŋ ye ɲiŋ seedeyaa ko, moo le meŋ ye a loŋ ko, a ye balafaa soto baake United Democratic Party ye ne, UDP. Aduŋ a lonta fanaŋ ko, moo le meŋ ye a loŋ ko, a ye kendeyaa baake, jata baa le fanaŋ mu, ka a je ko, ka Yaya Jammeh bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo karte fayi tambilaa meŋ keta nuŋ. Standard newspaper ye a je fanaŋ ko, Rohey la campaign moolu, aniŋ mennu be a nooma, parti jamaa le moolu be a nooma de. Parti kiliŋ moolu te a nooma de, mennu be a faasaa kaŋ. Aduŋ a ko a be koleyaa la baake, ka a fo ko parti jumaa le be a londi la. I ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, ate Rohey Lowe, a la candidateyaa, a ye a yitandi ko, musoolu be kata kuwo meŋ na bankoo kaŋ, puru ka i sembentuyaa, ka i la semboo dii i la, a maŋ daŋ doroŋ Banjul politikoo la, bari bankoo kaŋ taariŋ. I ko musoo le meŋ ye a loŋ ko, a ye ŋaniyoo soto baake fondinkeelaa ye, aniŋ musoolu ye baabaake, aduŋ wo record, wo ye wo yitandi le, ka a hakkili tu aniŋ ka faasaaroo ke jamaa kuwolu la, Banjul saatewo kono aniŋ Banjul banta la. Ate ɲiŋ Rohey Malick Lowe, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a ka fuwaaroolu maakoyi, aniŋ mennu ye a loŋ ko i ye deemaaroo kaniŋ, aduŋ a ye moo jamaa le fanaŋ na baluuɲaa yelemandi, ka a futandi, ka a beteyandi kunke, a la kata kuwolu kaŋ, a la miira kendoolu kaŋ. Ko a be laariŋ ɲiŋ ne fanaŋ, aduŋ a be looriŋ wo le fanaŋ kaŋ, ka kafu politikoo ma, aniŋ a la campaign moolu, ko a be looriŋ wo kuu kendoolu le kaŋ. Standard newspaper, a ye prominent Banjulian ɲininkaa, meŋ ye a loŋ ko moo fooriŋ baa le mu Banjul. Wo ye ɲiŋ fo a ye, wo kumata. A ko ɲiŋ musoo de, a ko mooyaalu jata jusoo le be a la. Aduŋ moo wakiililaa baa, aduŋ musoo le meŋ ye a loŋ ko a waaneyaata baake julayaa to, aduŋ a ye hiinoo niŋ balafaa soto. Ko a la naafuloo de, a ka a ke kuu kendoo le to. Wo le mu ka moolu maakoyi, ka dindiŋolu maakoyi, puru scholarship, i ye i la karaŋ futandi, biriŋ secondary level, fo ka taa fo university level. Aduŋ a ka saasaatoolu fanaŋ maakoyi, a ka a buloo duŋ jaata kendeyaa kuwolu to le. A ko a jiibee, moo meŋ ka wo kuu siifaa ke, niŋ a naata, a dunta politikoo to, sanji 10 jamaa saayiŋ. Ko tooɲaa tooɲaa, nte ŋa a muta ko, Rohey Lowe, moo le meŋ ye a loŋ ko, a loota bantabaa le kaŋ, bantabaa meŋ ye a loŋ ko a foorita baake. Bari a doroŋ ne mu musoo ti, meŋ loota a be meeyooyaa ɲiniŋ kaŋ Banjul. Rohey Lowe, a wuluuta Banjul saatewo le kono, Banjul Lansariyo le mu. A wuluuta James Senegal Street. Aduŋ saayiŋ a be a la sanji 14 kono. Aduŋ a karanta Saint Joseph High School le, janniŋ a be tenteŋ na, ka taa a la londoo lafaa Sweden bankoo kaŋ. Ko niŋ a kaɲeeta, ate Rohey Malick Lowe, ko ate le be ke la musu foloo ti, meŋ be ke la meeyoo ti Banjul. A faamaa Alhaji Malick Lowe, a nene meeyooyaa ke Banjul saatewo kono, ka bo 1970s ka naa 1987 kono. Hani bii ali be lamoyi kaŋ talaŋ saba kibaaroolu la meŋ ka bo naŋ ali ye Star FM radio to, 96.6. Moo seyi, mennu be dookuwo la Gambia Milling Corporation, wolu mennu ka fariɲoo dookuu jaŋ. A doroŋ ne mu kompinoo ti meŋ ka fariɲoo dookuu bankoo kaŋ. I ye i samandi le de. I ye i la ɲaatonkoolu samandi. Ko i ye ɲiŋ moo seyoo, ko i ye i bayi tooɲaa te a koto. Wrongful dismissal. Ko nte i ye i bayi le doroŋ, bari tooɲaa te jee. Aniŋ wo kuu koteŋolu, i ye i samandi wo le kaŋ, Standard newspaper ye a kalamuta. A futa teema Standard ko ɲiŋ moolu meŋ ye i bayi teŋ, i ye tuumiroo dii ko Gambia Milling Corporation i la ɲaatonkoolu ye i ɲaala tomboŋ ne, ka i bayi, bari ka i bayi aniŋ i la musu dookuulaalu, mennu ye a loŋ ko musoolu le mu, i be dookuwo la jee. Ko biriŋ tumoo meŋ na, i balanta puru ɲiŋ kamma la ko. الله أكبر. Ayiwa, maa i ko kamma la faŋ, puru ka liifoo soto, niŋ itolu musoolu mennu ye i taa, a ka koleyaa i bulu baake le. Hani bii, Standard newspaper, a ye wo kompinoo moolu kala, a ye moo doo kili, meŋ be wo kompinoo to a futata a ma, puru ka a la kumoo dii, wo dookuulaalu ye kumoo meŋ fo, meŋ ye a loŋ ko, i ko i be samandiroo ke la ɲiŋ kompinoo la le. Baadiŋolu, saayiŋ n si taa ali ye kibaaroolu to Gambia bankoo ye banta la. Kibaaroolu naata ka a yitandi ko, lawyer, dipitewo doo, meŋ ye a loŋ a nene dipiteyaa ke, wo le ye petitionoo dundi Kenya la Supreme Court teneŋ luŋ, ka a challenge ko a maŋ soŋ President Uhuru Kenyatta la kaɲoo la, wo karitambilaa presidential election, meŋ ye a loŋ ko a keta miniti labaŋ kuu ke maamaŋ ne ti, meŋ ye bundaalu yele, puru ka a jiibee luwaa la karoo la, ka a karte fayoo yinka aniŋ ka a jiibee kuŋ. Harun Mwau, ate le ye safeeroo ke petitionoo la, monto waati jantaŋ, janniŋ teneŋ luŋ waatoo be meŋ ye a dii, niŋ a tambita wo la nuŋ i te a dundi noo la. Monto waati dantaŋ janniŋ wo be baŋ na, a ye a la kayitoo dundi Supreme Court. A ko, constitutionoo ye a landi ɲaameŋ. I ye a yitandi ko luŋ foloo la, Coalition of Civil Society Groups, wo le mu jamaa kafoolu la coalition o kafoolu, wolu ye a yitandi ko, i be sumandiroo ke kaŋ mansakundaa la, ka katakuwolu ke puru ɲiŋ kamma la ko, mansakundaa be katakuwolu ke kaŋ ka kuwo ɲaato kuntu, puru ka naa i samba kiitiyo ɲaatiliŋ la. Supreme Court ye janniŋ November karoo tili 14 le soto, ka kumoo kuntu, fo karte fayoo petitionoo i be a taa la le baŋ fo i te a taa la. Niŋ a tara i sonta ko, niŋ a tara i sonta karte fayoo laata ɲaameŋ, Kenyatta, President Uhuru Kenyatta, ko meŋ kaɲeeta, i be a toloo la November karoo tili 28 le. Kenyatta, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a naata semboo to 2013. A naata karte, ɲiŋ ne mu a la karte fayi fulanjaŋ ti, kuɲaa fulanjaŋ ti, a ye wo kaɲee, aduŋ wo le be ke la a la labaŋ ti fanaŋ, a la sii labaŋ ti president siiraŋ kono. Bari, opposition meŋ ye a loŋ ko a ye a kaɲee, Raila Odinga, wo ko a maŋ soŋ, wo bari a ko a ye a noo meŋ na, a ko miliyoŋ 1 niŋ talante ɲoŋ, a ko a daŋ wo le la nuŋ. Supreme Court naata wo karte fayoo buruka, ka a yitandi ko siloolu meŋ keta jee, a jenketa le, aduŋ ko karte fayoo ye sayiŋ kaŋ. Raila Odinga, a maŋ naa na loo karte fayi sayiŋ kaŋ le meŋ keta October karoo tili 26. Bari a ye ɲiŋ fo ko a karte fayoo te tiliŋ na. A karte fayoo commission, a ko niŋ a tara i maŋ wo falindiroolu ke, a ko a te soŋ na loo la. Kenyatta, biriŋ karteo fayita, a keme wo keme 98, mennu ye karteo fayi, wolu sonta ate la presidentyaa la le. Tumoo meŋ na oppositionolu, wolu balanta i maŋ taa karte fayoo la. Aduŋ ko doolu faŋ loota le faŋ bankoo tilijii karoo la, i ye doolu ɲaato kuntu, ka a fo i te karteo fayi la diyaa kuyaa. Niŋ wo bota jee hani bii de, Afrika la karte fayoolu damu de. Liberia la Supreme Court ye a baayi le foloo, karte fayoo kuɲaa fulanjaŋ meŋ ɲanta ke la Liberia bankoo kaŋ, i ye order dii ko i ye a jiibee karte fayoo keta bari tuumir. الله أكبر. Kompinoo la, mbaa i la commission la meŋ marata karte fayoo la Liberia, ko i ye a kuwo visitee, tuumiroo meŋ ye a lee kaŋ ko nakaroo keta le. Aduŋ candidateo meŋ boyita nuŋ, October karoo tili 10, i la karte fayoo meŋ keta jee, wo le ye wo soosooroo naati ka a futandi i la Supreme Court. A yitandi faŋ ko a kiitiyo teneŋ luŋ ye ɲiŋ landi ko, talaata luŋ karte fayoo meŋ ɲanta ke la kuɲaa fulanjaŋ ti, a te ke noo la. Bari i la National Election Commission, meŋ mu NEC ti, i ko i ɲanta i la dookuwo kumfaa la le foloo, i la kisisiroo, ka a seedeyaa foloo, janniŋ karteo kuɲaa fulanjaŋ be ke la. Tuumiroo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko karte fayoo nakaroo le keta jee, meŋ ye a futandi Supreme Court, wo le mu ɲaatonkoo ti, meŋ be Liberty Party, i ka a fo a ye Charles Walker Brumskine. Ate le moo sabanjaŋ ti karteo to, meŋ ye a loŋ ko ate le be, moo fula le ye ate daŋ, ate le keta sabanjaŋ ti, bari a ko a maŋ soŋ. November karoo tili 7, karte fayoo sayinkaŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, Niŋ a keta nuŋ, a ɲanta ke la nuŋ, meŋ moo fuloo le meŋ teema, wo le mu kata danfulaa baa meŋ i ka a fo a ye George Weah, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la vice president, a loota le, Joseph Boakai, a niŋ wo le ɲanta loo la nuŋ. Niŋ a loota de, ko meŋ kaɲeeta, wo le be saayiŋ la Afrika la musu président foloo, meŋ ye a loŋ ko a kaɲeeta, Ellen Johnson Sirleaf. Kibaari labaŋo to, Zimbabwe la First Lady Grace Mugabe, aniŋ bankoo la Vice President Emmerson Mnangagwa, i ye a yitandi ko wolu mu ɲoo faadimmaa baa le ti, puru jumaa le ɲanta President keebaa Robert Mugabe keetaa la. Ɲiŋ moo fuloo de, i ye ɲoo batandi baake keetaa kuwo la le. Aduŋ i bee ye i la hamoo yitandi ko itolu bee lafita loo la ka ke président ti wo bankoo kaŋ niŋ ɲiŋ sanji 93 keebaa bota jee. Bari a maŋ montoo waati 40 sayi sii, i ye keebaa meŋ ye a loŋ ko Vice President Emmerson Mnangagwa, i ye a bayi, i ye a la palaasoo muta a la. Grace Mugabe, i ko i be jikiriŋ ko tumandoo a keemaa lafita, wo le ye a keetaa. Tumoo meŋ na a ye a la Vice President ɲaamootoo bayi palaasoo to, a ko wo maŋ tara laariŋ a kaŋ. Ndaa niŋ komu wo ka a sinkoto taa le, ate Robert Mugabe ye wo fo. Baadiŋolu, m be loo la le jaŋ ne, n si naa taa kankulaaroolu kaŋ. Executive Director, meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ puru moolu si i faŋ fo noo tana kanee soto, i ka a fo a ye Article 19, wo le la ɲaatonkoo ye kiloo ke ko, Gambia ye a faŋ dadaa kuŋ, Gambia niŋ komu, a ye a ɲaadaa muluŋ, dadaa kuŋ, niŋ komu, a ye Gambia parendi kuŋ ke, naata dunfeŋ ne mu, i ye Gambia dunfeŋ kuta deyi Gambia la, meŋ be Gambia yitandi la duniyaa la. Bari Gambia too noota baake le duniyaa kono, hakkilante, hadamayaa ɲantoo tiɲaa meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ. A be kuma la kacaa to, aniŋ Point Newspaper ye meŋ soto, beŋo to meŋ ye a loŋ ko a keta African Commission la beŋo ti, wo lookuŋ tambila, Gambia diŋo meŋ ye a loŋ ko a wuluuta Gambia jaŋ ne, bari a be sabatiriŋ Dakaaru, i ka a fo a ye Fatou Jagne Senghor. A ko a ɲanta le puru ka bankoo moolu la jikoo murundi i kaŋ koteke, aniŋ fanaŋ suuloo bi jee le, ka a je tooɲaa tooɲaa, Gambia ye muru a ɲaama, bayiri aniŋ fanaŋ ka a je ko bayiri tooɲaa tooɲaa, duniyaa la hadamayaa ɲanto kafoo baa meŋ be looriŋ Afrika bee kunna, i la yaa be ɲiŋ bankoo le kapitaloolu to Gambia jaŋ, ko Gambia le mu wo kapitaloo ti. Woto, a ɲiiɲaata ka wo jikoo murundi koteke, ka a je ko Gambia tooɲaa tooɲaa, a jarita ka wo kafoo jiyaa. A ko Banjul de, ate le keta Banjul le mu saatewo ti, meŋ ye a loŋ ko Afrika le caata, a ye Afrika bee denta, i ye kambeŋo meŋ dadaa hadamadiŋolu la ɲantoo niŋ buuɲaa la, i ye a loo a de a wuluuta Banjul jaŋ ne, a la koridaa fanaŋ meŋ mu a la headquarter ti, a fo a loota ɲiŋ bankoo le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ African Commission. A ko bari, wo naata tiɲaa baake, niŋ komu, ɲiŋ sanjoolu tambilaalu kono, bari Gambia la human rights record, Gambia la hadamayaa ɲantoo kuwolu, wolu kasaarata, wo tiɲaata baake le, naata mbulunjawuyaa baake, ɲiŋ sanji 22 tambila. Ko m be laariŋ ɲiŋ na ko, saayiŋ m be datiri kutoo le ke la, niŋ komu m be taariki kutoo le ke la. A daa ko de, a ye ɲiŋ fo nuŋ kacaa to, aniŋ kibaari kayitoo ye meŋ soto nuŋ. Point Newspaper. Hani bii, a ko laahidoo meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye a dii moofindoo la aniŋ jamaa kafoolu mennu be maabeeriŋ jee, biriŋ a be ɲiŋ beŋo daayele la wo lookuŋ tambila, Mrs Jagne Senghor, a ko a be jayiroo dii la baake, wakiiloo meŋ ye a loŋ ko a fintita, a lankenemata ɲaatonkoo la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko ite le mu bankoo ɲaatonkoo ti. A ko wo de, a ko ɲiŋ mu simfaaɲaa kende le ti, meŋ ye a loŋ ko i ye a taa teŋ. A ko tumoo meŋ na m be kuma la, m be sampuloolu dii la, kafoolu meŋ ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa be dookuwo la, mennu ka munta Ministry of Information aniŋ Justice, ka maakoyiroo ke puru ka bankoo luwaalu faniŋ aniŋ taamandiri siloolu, puru meŋ si a tinna moolu si i faŋ fo noo tana kana moo soto i la dookuwo kono. A ko de, wo mu suula kummaa baa le ti mansakundaa bulu m be temboo meŋ to. Ate ɲiŋ musoo naata ɲiŋ laa jee ko, président ye ɲiŋ sayinkaŋ, a ko de biriŋ a be diyaamu la bankoo moolu ye, a sayinkaŋ siiɲaa jamaa, beŋolu to biriŋ a be ɲiŋ beŋo fanaŋ daayele la, ko luwaalu meŋ ye a loŋ ko i ye i dadaa kibaari bundaalu kamma, aniŋ kibaari foolaalu niŋ kibaari taalaalu kamma, a ko i be wo luwaalu, aniŋ fanaŋ moolu ye i faŋ fo noo tana kanee soto, ko wo be teema le, ka taa kuwolu to mansakundaa be meŋ dadaa la, puru ka a je ko moolu ye i faŋ soto fooroo la aniŋ keeroo la karoo la. A ko m bee ye a loŋ ko bankoo ɲantoo tiɲaata baabaake le, moolu la ɲantoo kasaarata le, ɲiŋ sanji 22 tambilaa wo mansakundaa kotoo kono. Aduŋ ko saayiŋ ɲiŋ ne mu suula kuwo ti, i ɲanta wo sayindi noo la ɲaadii le, moolu ye i faŋ foo noo, aduŋ moolu ye i la ɲantoo soto. Ate ɲiŋ activiste, meŋ ye a loŋ ko a ka kere puru moolu ye i la ɲantoo niŋ buuɲaa soto. A ko i la kafoo ye dookuwo dati Gambia jaŋ ne, biriŋ 1998. Bari a ko i ye kiloo ke fanaŋ, a ko i be a si a je ko bankoo la too diimaa puru i ye i faŋ foo noo, i ye luwaa dadaa, luwaa meŋ ye a loŋ ko i be a fo la, i si a sabatindi puru moolu la fanfoo aniŋ i si i faŋ ke noo tana kanee soto. Muŋ si a tinna Gambiyankoo bee, a niŋ mansakundaa ye i buloo dii ɲoo la. Kibaaroolu fanaŋ i ye a dii moolu la, meŋ ɲanta niŋ suuloo wulita. Aduŋ fanaŋ mansakundaa waati wo waati, moolu si kari mansakundaa kontiboo noo a ɲaama, aduŋ kenebaa to fanaŋ, moolu si i faŋ foo noo, tana wo tana kana soto i la.